Umfazi uyabethelela angahambi endlini. Ndiqinisekile ke sisikhonkwane sakwaMakhayisi esithethelela umfazi uba azathi noba uphuma ngalo mnyango ubheke egeyithini, aphinde ajike ajike ngasemva, uba eyazi okokuba apha kulo mzi ubethelela kwala. Sibonile, singamangqina ngoba ayikho into engenabungqina bayo. Sibonile, singamangqina ngokokuba isikhonkwane mhla sasibethelele sasikhona. Enkosi kakhulu, enkosi. Namhlanje sizithi ke sizoleya i-foundation kule nto iqalwa ngabantwana. Ngoba emtshatweni kwakhiwa umntu, uThixo uzokwakha, uzokukhulisa kanye ngalo myeni u-imperfect. Okwakho uba ufuna ukwenza into yanelisa uThixo, ethokozisa uThixo, ngokuthatha indawo yakho yokuthobela. Uthando aluthengwanga mali. So all the material things will mean nothing if you do not have that bond, that secure bond that you share with each other. Ngaloo mazwi ke, iNkosi isikelele. Zisemtshatweni ngabo bazisemtshatweni apha. Mna ke ndincedwa nguThixo, uye wandazisa ukuba xa uye emtshatweni unxiba i-colour yalo mtshato. Eyona nto esiyibulela kakhulu, ebesenokuza uBonginkosi athi gqihamba nenye indoda, athi analo bathi yindoda nendoda, kodwa into ebangela uba sibulele kakhulu namhlanje yinto yoba uBonginkosi uze nenkosikazi ngolu hlobo silwazi lululo. Siyambulela ke uThixo ngaloo nto ayenzileyo. Bebe, le chorus ndiculayo inoma wathi uqala kwakumbona uSinswa walayita, inoma wawusanecephe ngaloo mini, washokeka uqala kwakumbona, wathi ngowam lo, wathi ngowam lo. Xa ukheke ezaa zinto kuthiwa kuthiwa umtshato ungamahlandenyuka, umane ubuyele ebheke uthi kani ndandithe ngowam, andizujika. Ndiyambulela uThixo ngabo bobabini ngoba ndisuka kude naye. Kuweso uSinzo bebe lo mcimbi nale family, ndiyandicela bethu kakhulu, ndiyabulela zinini bethu, ndibe mincili, ndithemba uThixo uba uzandigcina. Enye into ndisayilindeleyo kum ugcine ekhaya. Ndiyabulela bethu bakwenza. I-motto yeli khaya ikuJoshua, ithi mna nendlu yam sawukhonza uThixo ophilayo. Ndifuna uyibhala ke emangcwabeni alapha ekhaya phantse onke, nelam ze kubhalwe loo nto. Kandifile, ndikrokrela iveni ndiyolibhala ngonzima. Ihoneymoon izawuba lapha egadini. Say, baby, I have made a decision to make you my one and only. You become a forsake, always on my mind. You are the rhythm to the soulful melody. Da, da, eh. Tell me you love me again. Tell me you love me again and again. Tell me you love me again. Tell me you love me again and again. Again and again. Again and again. Oh, my baby, tell me. Tell me, tell me, tell me, baby. Yini uba enikwe igama elinguNoxolo? Indicaphukise kakhulu into aba kuthiwe apha abafazana banamhlanje abawafuna amagama anono. Indicaphukisa gqithi loo nto leyo, ngoba igama olunikwe emzini kutheni ngoku uzofika sowune-choice ubungasuzithiye nje uzokuthiwa lifuna. So into eyenziwayo ke ngabafazi kudala belapha abahamba nefashoni, asihambi nafashoni apha. Uno nguno womfazi, so ke noNoxolo nguNoxolo womfazi walapha, igama lesifazi elo. Le fashoni yohamba ngefashoni ziyatshintsha iifashoni, nawutshintsha kude kube nini sezifashoni.